rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, sitongenna kegiatan ceramata iya wenniewe adalah safari Nahdlatul Ulama. Jadi, safari, tim safari Nahdlatul Ulama di tiga kecamatan, Kulo, Pancarijang, dengan Baranti. Kurang lebih 60 penceramah yang turun. Itu setiap satu kali dalam satu bulan. Tapi pindah-pindah kecamatan. Kebetulan natuju Kulo. Dan saya dikasih jadwal di sini. Alhamdulillah. Jadi, pengajiatta makie. Iyako pakkasiwiang kaminang cocok e laibahas, sitongenna amalan ri lalenna uleng Zulhijjah. Nasaba iyaro yattamai. Yang paling khusus karoba. Tapi perlu ki usampaikan, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashr." Jadi, walayalin ashr ini menurut tau panrita pattafsire'e, 10 malam terakhir, 10 hari terakhir uleng Ramalang. Yang kedua, 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yang ketiga, 10 hari pertama bulan Muharram. Jadi, 10 essona maneng iyaro. Saya tidak bahas 10 hari terakhir Ramadan. Tapi iya melo ibahas 10 pertama bulan Zulhijjah. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi hadis essa, makkeda, amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala pole ri atanna, iyanaritu pakkasiwiang engkae najama atae ri lalenna 10-na pertama uleng Zulhijjah. Jadi, sisepi upakkoling, upakkessai. Amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala. Allah merindukan ibadah hambanya. Kega wettu? 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, iyako engka pakkasiwiang tajama mappammulai esso Jumana iya labe'e, gangka malleppe tauwe, maka iyanatu amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala pole ri atanna. Bahasa lainnya dirindukan adalah amal yang paling disukai oleh Allah. Jadi, tausahakangngi mappammulai kan ko de tapi gaga, tapi ga wettunna Jumae, lettu Sattu, Aha, sekarang sudah hari Senin. Jadi, tausahakangngi nengka ibadah pakkasiwiang tapigau lalenna 10 pertama bulan Zulhijjah. Aga wedding ipigau? Sulapa eppa. Engka tu, Pak, iyatu sitongenna ibadah sulapa eppa. Nomoro siddi sempajang, tapassukkui sempajang sunnata, yang kedua puasa sunnah, yang ketiga adalah sedekah, yang keempat adalah zikir. Iyana yaseng sulapa eppa. Iyaro sikiri'e tamai tapakkoro, tamai baca Quran. Sempajangnge, sempajang sunna, tania sempajang parellu, ka sempajang parellu manessa mutlak. Jadi, tapassuku-sukui sempajang sunnata. Otoki massempajang penni, otoki massempajang tahajud, sempajang witirita, aja ta, jangan alpa witir. Namu iyami 10 pertama bulan Zulhijjah tapannennungeng jolo. Nasaba inilah amal yang dirindukan oleh Allah. Jaji napoji tu Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, narekko engka pakkasiwiang tajama iya 10 essona. Tania tu Idul Kurban bawang, tania makkeda makkaroba batte, tidak. Mappammulai tamana 1 Zulhijjah, lettu 10-na Zulhijjah. Iya ko engka deceng tapigau, itu disukai oleh Allah. Jadi, iya idi magalae mappuasa sunna, appuasa sunnaki. Mappammulai 1-na Zulhijjah, lettu 10, ko magalaki. Makkeda, "Iya puasa gape 10-na Zulhijjah, iya puasa." Makkeda, "Esso leppereng, cocok ni." Mappuasaki tu narekko de to manre na to lao malleppe. Polepi malleppe nappa to manre. Terhitung nilainya itu sama pahalanya puasa satu hari. Iyatu ampai Nabitta nasunnakangngi de to manre na to lao malleppe ko Idul Adhai. Iya ko Idul Fitri, isunnakangngi manre nappa lao malleppe. Jadi, tapahanni ero to? Jadi, makkeda de apa pa wappuasangngi siddinna Muharram, siddinna Zulhijjah, dua, tellu, esso sininni eppani. De namarigaga. Iya ko de tulle mappuasangngi siddi lettu 10, tellungesso tona. 8 Zulhijjah hari Kamis, kemudian, 8 Zulhijjah hari Jumat, 9 Zulhijjah hari Sabtu, 10 Zulhijjah hari Ahad. Iyaro na 10 e de to mappuasa siesso, de mina to manre to lao malleppe. Iya ko de mopa tulle iyaro, aserana na bawang. 9 Zulhijjah, esso Sattu matu. Makkeda maje pe na beda, Pak Ustaz? Okko po itai okko Arafah, esso Juma, manengka mappuasa kidi ari Arafah esso Sattu. Harus kita ketahui, posisi bulan di Indonesia, Singapura, dan Malaysia itu belum muncul. Karena posisinya. Tapi untuk Saudi Arabia, Mesir, itu sudah muncul. 3 derajat ke atas. Indonesia kurang dari 3 derajat. Nah, standar bulan baru dikatakan muncul, narekko yase'na 3 derajat. Sehingga Indonesia tidak berlebaran hari Sabtu, tapi dia hari Ahad. Tapahani? Iya ko meloki malleppa esso Sattu sitongenna, sitongenna, walaupun nanti ada perbedaan pendapat. Kalau posisi kita di Indonesia itu tidak. Kenapa Muhammadiyah lebaran? Muhammadiyah itu tidak pakai standar internasional. Aga pe napake? Yang penting 1 derajat sudah dihitung. Yopo standar internasional bulan itu adalah 3 derajat. Jadi, yoko dua mi tidak muncul. Muhammadiyah tidak pakai itu. Dia pakai standar 1 derajat. Sehingga namo ciddi mi derajat dianggap sudah muncul. Nah, makkiro. Tapahang itu? Nah, itu ampai berbeda. Aja na tappangewang. Nah, makkiro. Kemudian, iya ko de tulle na mappuasangi aruwana, aserana tona bawang. Aga padilana puasa 9 Zulhijjah? Makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada hari Arafah atau 9 Zulhijjah, maka diampuni dosanya selama 2 tahun. 2 taung dosana yaddampengi. Yaddampengi dosana sitaung labe'e, yaddampengi tui dosana sitaung mangoloe. Depa nijama dosana yaddampengi. Engkana tu tau salah paham. Makkeda naseng, "Wa, manyameng ni atu pale. To mappuasa na napa to makkibua dosa." Kan yang paling pura ni yaddampengi. De nakkoro katana. Iya ko makkedai haddese'e diampuni dosanya 1 tahun yang akan datang, berarti engka dosa iyatu te sudah ditakdirkan dia lakukan, Allah sudah cabut. Sehingga dia tidak melakukan dosa itu selama 1 tahun. Nah, tapahani? Jadi, laihindarkangngi polokko dosae massuna. De nakkeda ipalabani mabbua dosa. De. Nah, makkiro? Jadi, yaddampengi dosae sitaung labe'e. Yako sitaung labe'e berarti tahun 2022 yaddampengi dosata. Sekarang 2023, diampuni juga dosa yang ke depan. Jadi 2 taung dosa yaddampengi. Kanja'na iya puasa siesso miro. Jadi iya tu puasa Arafah, puasa pallegga dosa. Ya, 9 Zulhijjah. Makanya, taperreng-perrengi mappuasangi ya. Taperreng-perrengi esso Sattu matu ro natujui. Iya ko weddingngi aja najo takkareso ladde mana. Itu, appuasangi. De tona nanu, magampang mo tu ko puasa sunnah, de tona, Istilahnya magampang, tapi memang ujiannya besar. Dena pada ko ramalangi, nabantuki teppe. Iyo poko puasa sunnah, sipanrasa-rasaki tu. Iya, makotiha. Apa iya tu teppe e nabantuki. Walegi ke contoh. Iya ko dena ramalang, de tanre ele talao galungnge, nappai tette 10 mapesseni wettatta. Atau nappai tette 11 tenre-tenreni uttuta kada wae maliwaseng, apa de nanrele. Tapi tacobai gare. De tanre subuh, ko ramalangi talao galungnge, namo lettu arewe de to natenre uttuta. Magi kira-kira? Na iya ko de na ramala, de to manrele, tette 10 mi na to maliwaseng. Tapi iya ko ramalangi, de to manre subuh, lettu arewe, de pa to maliwaseng. Magai? Karena iman yang menjaga. Makiro, nabantuki tiasangnge teppe. Iya tu ampai ko tau matanre teppe'na, de na mega nanre. Makkeda Nabitta, orang beriman kalau makan hanya satu usus. Ciddimi perruna naliseri. Iya ko tau munafik sibawa kapere manre, pitu perruna naliseri. Telluppenne pa nappa messo. Tapi aja takkadai tau munafik ya magala manre, de, jangan dipahami seperti itu. Kemudian, jadi sulapapa ona, nappai puasa. Makkeda ya, de ulle mappuasa, Ustaz. Tuli madodo nyawa ka, atau nakenna ka penyakit mah. Iya ko de tulle mappuasa, pakai yang kedua, sempajang sunna tatapassukku. Duanrakai yolona subuh, patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, patanrakai yolona assara, duanrakai yolona mangaribi, duanrakangi monrinna mangaribi, duanrakai yolona issa, patanrakangi monrinna issa, tellunraka witiri, arua rakanna duha, arua to rakanna sempajang tahajud. Iyanaro tapajokka. Iyanaro tapigau. Tapalani. Depa. Ulangi peameng. Duanrakai yolona subuh. Tapalani ero. Iya ko ciaki nakenna peddi uttu, ciaki nakenna peddi alekke, Alam Nasrah raka pertama tabaca ko pura mabbaca Fatihah, Alam Tara Kaifa raka kedua, de nakenna peddi uttu. Pabbura iya tu. Tapalani. Wasengi depa. Alam Nasrah, ya, Al-Insyirah. Jadi, iya ko puraki mabbaca Fatihah rakaat pertama, tabaca Alam Nasrah. Rakaat kedua, tabaca Alam Tara Kaifa. Itu menghindarkan dari penyakit tulang. Dena mangilu-ngilu lekka itu sibawa uttue. Dari tu engka tau mangilu-ngilu lekkana. Itu pabburana. Insya Allah. Iya. Itu pabburana Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Yang kedua, iya tona tu sura pappalampe sunga. Iya ku iya motu nala panguppu te ko massempajang sunna subuh, menurut ulama pahikmae, ulama yang kasab, makkada ijamin iya tu tauwe de namate nadapi mangaribi. Pappalampe sunga. Jadi iyaro, tapi makkada pe kuni ko mate, Ustaz, nalupai bacai. Atau de noto. Oke. Yang kedua, Alam Nasrah rakaat pertama, sempajang sunna subuh apa? Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko engka tau makkaleng masalah melo solangiki, tidak akan sampai. Iya ko pappolitik nengka tau melo solangiki, iya motu tala panguppu. Makkedai Imamul Ghazali ri lalenna kitta'na, narampei haddese'na ale malebbina Nabitta makkeda, siapa yang membaca dua surah ini pada saat sholat sunat subuh, Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua, maka tidak ada musuhnya yang akan mencelakainya. Jaji degaga tau melo jasipakiki wedding lettu maka sola loko ridi. Tidak. Itu pakai salama. Apalani? Yang ketiga, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, sempajang sunat subuh mopa iya. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama. Qul huwallahu ahad rakaat kedua dibaca tiga kali. Jadi Al-Kafirun rakaat pertama satu kali, Al-Ikhlas tiga kali di rakaat kedua. Padai narekko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maknana rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna fajar lebih utamai, lebih yasei, lebih masarot matanrei nilainna naiya lino lollong lise. Kegana meta baca. Pabbura peddi alekka. Pakkuye. Lau pagguruki. Ini asa wirid e. Iya ko massempajang sunna subuh ki. Rakaat pertama, iya ko purai tabaca suratul Fatihah, tabacai Alam Nasrah. Atau nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Tapasitonrai. Rakaat kedua, bacani Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Tala manenni. Namode. Namode, iya. Jadi, makkiro. Tengngerang ya. Alam Nasrah rakaat pertama siba Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng. Rakaat kedua, tabacani Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Nah, tala manenni, pabbura uttu, pappalampe sunge, degaga tau maja akkala solangiki, sibawa massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Namu iya maniro talolongeng di, ipajaini pale. Ipaterusi. Iye. Dua rakang, imonrinna subuh degaga. Tapi narekko monroki masigi e, ko puraki massempajang subuh, aja tasalai. Apa iya nengka tau purana mabbere selleng sempajang subuh, luppa'na massu, macipi-cipi itu pakkalinonna. Itu dalam kitabnya Imam Sarnuji. Iya nengka tau purana massempajang subuh massuna, macipi-cipi pakkalinonna tu. Marejji napasidapi dalle pakkalinonna. Jaji onroki masigi e, massikkiri-sikkiri, mangaji-ngaji, assikkiri-sikkiriki, maega motu sikkiri wedding baca, istighfarki atau massalawa'ki. Iyako nadapini wettu suruk, assempajang sunna isyraqki dua rakang. Salat sunat isyraq dua rakaat. Sekitar tette 6 liwe' 5 menne. Assempajang sunat isyraq ni. Dua rakang, nappa madde. Maga tanre nappalanna? Pada ko laoki umrah sibawa Nabitta katellu. Tamma, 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 kata Nabi. Sempurna, sempurna, sempurna. Idi tomatoa, de to gaga tajama ko rewe'ki, rewe'mi manontong ma Facebook, onro bawanni masigi mangaji-ngaji. Engka moga je Quran nalli panitia koe? Ha, mega mo? Oh, iye. Onroki mangaji-ngaji, Bu. Kare monri onroki mangaji-ngaji. Engkami cedde usampaikangi, sebenarnya iya onrongnge ko Imam Syafi'i ini makruh mendekati haram. Tempat imam lebih tinggi daripada tempat makmum. Itu ndak boleh. Ini makruh mendekati haram. Jadi hukumnya bukan makruh tanzih ini. Pada manengi hukumna narekko tau mate idio ditobba kanukunna. Itu makruh mendekati haram. Jadi engka sahabatna Nabitta, ini hadis sahih di Bukhari, mattangangi mancaji imang, naigetta gamisna. Karena tempatnya itu agak tinggi, laigettengi soro, laigettengi soro lo monri. Mattangangi massempajang igetteng. Mattangangi mancaji imang, naigetteng, igettai pasoro lo monri. Pura maniaro nappa naipodang, makkeda dega muissengi, laipodang, kada dega muissengi, makkeda natte Nabitta. Aga naseng, kada wissessa, usedding ko nak mugetta wajujuku, wisseng memenni makkeda, oh, natteangnga. Karena memang Rasulullah melarang. Yang boleh itu tempat makmum yang tinggi daripada tempat imam. Iya ko onronna imangnge menre cedde, itu dimakruhkan. Makerro, de tona harang, makerromi. Makanya ko meloki afdal, ko de tona penno masigita, okko tataro imangnge, nappaki soro sibarisi. Itu yang paling utama. Karena sebenarnya ini cocok ko yonroi mappengajian, matanre, atau nonroi paccarama cocok. atau tempatna mimbara'e menre de namarigaga. Tapi kalau tempat imam itu dalam fikih Syafi'i tidak boleh. Engka lalo tu tau panritata de namelo mancaji imang, iya ko nite menre makko de namelo. Kenapa? Karena memang dilarang dalam fikih. Nah, iya. Iya, makkiro. Tapi de naharang, aja sitapasalai panitia makkeda, "Wah, de naharang." Makerromi. Iya, jadi iya ko sempajangnge tette mui tarima. Iya, makerromi. Pada ko to tama masigi e naje, cuma dia makruh, bukan makruh tanzih. Karena makruh itu ada dua. Ada makruh adab, ada makruh hukum. Iya ko makruh hukum mendekati haram. Iya ko makruh adab itu tidak. Pada ko to manre lima abio ipake, itu makruh adab namanya. Iya ko makie dia makruh hukum, masuk ke hukum. Jadi dia mendekati haram. Makkiro. Jadi iya ko meloki aman, ko de to namega pabbere jama, okko imangnge makanja imonri. Makkiro. Saya cuma beritahu karena ini masalah hukum. Iya cerika matu ko sori monri, makkeda maneng ka ustaz e pole maccarama ko ro de napaui. Termasuk kita di majelis ulama itu sudah pernah membahas beberapa kali. Tapi ko mionroi mimbara matanre de namarigaga, tidak masalah. Sitongenna iyatu makanja niatna, makanja niatna iyatu makkeda ipenre i cedde untuk memuliakan imam. Itu niatnya, makanja, cuma okko hukum e makruh. Jadi adabnya memuliakan, tapi dalam hukum tidak boleh. Gitu. Jadi penting sampaikan. Tapi kan masigi tamatu yase mi tonroi di. Iya. Makanja ko yase e mattongi. Itu lantai dua. Ini masigitta luar biasa, alhamdulillah. Mudah-mudahan nalancar pembangunanna. Bisa ditempati di atas. Makkomi tu ko masigi ijama, mataru-taru cedde pa panitia e. Pa mega tu bicaranna tauwe. Pa namo iya panitia masigi to. Pa engka tu tau napau maneng sininna nitae. Naparotes maneng sininna de nala akkalenna. Tapi napau bami nappa madde. Nah, itu. Jadi makkoro. Jadi makkeda metti gurutta Kali Sidenreng. Iya ko engka deceng mupigau na de gaga tantanganna salai bawanni. Aja na monro ko tu, de to gaga gunana. Iyo pokok engka deceng mujama nengka tantanganna, onro ko ko tu karena di situ derajat diangkat. Nah, makkitu sitongenna. Kemudian saya lanjut. Patanrakang yolona loro, patanrakang imonrina loro. Meka taneki, sianraka biasa tajama. Oh, sempajang sunna minimalis. Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ilan niran. Itu hadis. Siapa yang sholat, nanigi-nigi tau massempajang sunna, patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. Itu perisai dari api neraka. Tapi carana ijama, Pak, Bu, dua rakacci dibere selleng. Dena langsung eppa. Dua, satu salam. Nah. Siaga menne watti kamatna ko koloro ye? 10, wah, masagena. Na dua raka, 2 mi menne sirakange, dua rakange to. Tak 2 mi menne, rata-rata idi ko massempajang sunna ki 1 mi menne sirakange. Jadi dua, iya ko 2 menne, makanya maghrib itu biasa 3 menit. Pas itu selesai dua rakaat. Nggih, engka lalo tau massempajang sunna 1 mi menne na dua rakaat. Dessa kadaka na baca Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Attahiyat. Assalamualaikum. Engka makkoro, jadi ini masalah. Kemudian engka to penting sampaikangngi. Engka lao lolongeng okko kitta'na alena pangulutta Imamul Ghazali, ini penting, Bu. Lao lolongeng okko kitta'na Imamul Ghazali, narampei salah siddi haddese'na Nabitta, dan ini hadis sahih. Makkeda, siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, imonrinna mi loro ye. Empat rakaat sesudah duhur, ko de tadapi onna jama yolona loro to, iya tala. Empat rakaat sesudah duhur, bacaannya panjang, malampe bacana. Sekitar 40 ayat. Makkeda dena yapala, magampang. Qul huwallahu tapakkoling akka 50. Malampe ni to? Iya. Kan makkedami malampe bacana. De nakkeda mega aya di hafal tidak. Qul huwallahu inna a'taina tabaca ka 50. Ka 150 aya. Eto? Namokka 20 mi tabaca inna a'taina. Jadi malampe bacana, metta roko'na, metta to suju'na. Menurut to panrita metta roko'na, akka 21 baca subhana rabbiyal azim. De nakkatellu, akka 21. Metta to suju'na. Akka 21 baca subhana rabbiyal a'la. Patanrakang, dua rakaat di bere selleng. Aga naseng Nabitta, siapa yang melaksanakan sholat demikian, 70.000 malaika maccio mancaji makmum okko monrinna.